à une trouée plus claire devant soi dans les buissons, je ne sais quel alignement soudain plus rigide des arbres dans l'éloignement, quelle suggestion encore vivante de direction, la route, de loin en loin, désincarnée, continuait à nous faire signe. Depuis les âges lointains, le sang avait cessé d'y battre de bout en bout, mais on devinait à des passages marqués de traces plus fraîches de roues, de sabots, que le sens, une fois perdu, et jusqu'à l'idée même du long voyage, le sommeil n'était pas descendu sur elle d'un seul coup. On voyait trotter dans le fil du chemin d'un long trot de route un sanglier avec Salé et toute la file des marcassins. Et alors, on avançait, le cœur battant un peu dans la lumière plus fine. On eût dit que la route, ensauvagée, crapue d'herbe, avec ses pavés sombres dans les orties, les épines noires, les pruneliers, mêlait les temps plutôt qu'elle ne traversait les pays. La prise de l'homme sur ce glacis entre les terres pacifiées du royaume et les contrées barbares s'était visiblement desserrée à mesure que les invasions devenaient plus fréquentes. Ça et là, des abattis tout récents coupaient la route, pointaient la termitière noire d'une meule brûlée, ou bien, au milieu du rectangle vide d'un défrichement déjà repris par les chardons et les orties, on voyait se dresser la carcasse d'une ferme incendiée. Ce n'était plus comme quand on traversait les campagnes du royaume, le sentiment du vieillissement sans remède qui nous assombrissait là. C'était dans ces campagnes aux toits sourds et muets, sans un aboiement de chien, sans un cahotement matinal de charrette, un malaise physique, à la fois diffus et violent, le sentiment d'être fourvoyé en rêve dans un pays qui se lève inexplicablement tard. Quelquefois, à l'étape, quand la nuit s'était épaissie autour du lit de braise rouge, la seule coquetterie qu'elles avaient, c'était de toujours choisir. Une bouche cherchait votre bouche dans le noir, avec une confiance têtue de bête douce qui essaye de lire sur le visage de son maître. Et c'était soudain toute une femme, chaude, dénouée comme une pluie, lourde comme une nuit défaite, qui se laissait glisser entre vos bras.